Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Уажәы, ишаԥу еиԥш, ишәҳардыруеит ҳколлегацәеи ҳареи ишәызҳархиаз зегь раҵкыс ихадоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. Аиҿцәажәара аиқәшәара аҿиара ахьӡуп аминистрцәа реилазаара ахыбраҿы имҩаԥысыз Аԥсны ауаажәларратә палата еиҿнакааз аграждантә форум. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат, апоет Таиф Аџьба игәалашәаратә мшы иазкны Аԥсны аҳәынҭқарратә драматә театр аҟны имҩаԥган аспектакль. Еицырдыруа алафҳәаҩ ду Гьаргь Габечиа илаф жәабжьқәа зегьы шәҟәык аҟны еизганы апрезентациа мҩаԥган. Аиҿцәажәара, аиқәшәара, аҿиара. Абас ахьӡуп Аԥсны ауаажәларратә палата еиҿнакааз аграждантә форум. Имҩаԥысит Аҟәа аминистрцәа реилазаара ахыбраҿы. Ари раԥхьатәи афорум ауп. Иара адемографиа, аекономикатә ҿиара, аконституциа азинтә еиҭакрақәа рзура уҳәа ҳҳәынҭқарраҿы апроблема хадақәа ирызкуп. Афорум далахәын Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Иара иқәгылараҿы иазгәеиҭеит ишаҭаху азҵаарақәеи иҟаҵоу абжьгарақәеи атәыла анапхгареи егьырҭ аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи рҿы ахархәара шрыҭаху. Ауаажәларратә форум аусура хацыркын аҳәынҭқарратә гимн арҳәарала. 19 марттәи ажәылараан иҭахаз Аԥсны ахьчаҩцәа минуҭктәи ҿымҭрала иргәаладыршәеит. Аиԥылара аарту ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ Гәлиа Кьычба дазааҭгылеит афорум амҩаԥгара ахықәкы. Лара илҳәеит аҵыхәтәантәи амшқәа ирылагӡаны иалкааз ахырхарҭақәа хԥа рыла еиуеиԥшым астолгьежьқәеи аиԥыларақәеи шымҩаԥыргаз, урҭ алыҵшәақәагьы шрымоу. Ҳара Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада адгылара ҳаиҭеит афорум амҩаԥгараҿы, иара Жәлар Реизарахь инашьҭымҭаҿы иаликааз ахырхарҭақәагьы аныра ҳнаҭеит, лҳәеит Гәлиа Кьычба. Адемографиа азҵаара, атәыла аекономикатә ҿиара, аҳәынҭқарра аконституциатә зинтә еиҭакрақәа рымҩаԥгара. Арҭ азҵаарақәа зегьы, ҳәарас иаҭахузеи, еидҳәалоуп. Избанзар, иҭышәынтәалоу аҳәынҭқарратә мчра асистема еиҿаҳкаанӡа изалыршахом аекономика аҿиареи егьырҭ крызҵазкуа азҵаарақәа рыӡбареи. Аҵыхәтәантәи хышықәса рыҩныҵҟала ауаажәларратә палата 60 инареиҳаны аиԥыларақәа мҩаԥнагеит. Урҭ ирылахәын ауаажәлар ахаҭарнакцәа, аекспертцәа, аҳәынҭқарратә усзуҩцәа, аԥсуа интеллигенциа, акультуратә еилазаара, анаукатә еилазаара. Ари аамҭа иалагӡаны еиуеиԥшым атемақәа ирылацәажәахьеит. Урҭ азҵаарақәа ҳауаажәлар ргәы иҵхо ауадаҩрақәа ирыдҳәалан. Иахьа ауаа зыӡбахә рҳәо аиҭакра хадақәа еиуеиԥшым аԥсҭазаара аганқәа аадырԥшуеит. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иеизаз рҿаԥхьа дықәгылоу иҳәеит ауаажәларратә палата аҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿы ароль хада шынанагӡо. Иахьа ари афорум аҿы ишьҭыху азҵаарақәа зегьы актуалра рымоуп, еснагь аус иацура ҳазыхиоуп, иҳәеит Аԥсны Ахада. Аԥсны аҳәынҭқарра ԥхьаҟатәи аҿиара ауасхыр ахада ируакуп милаҭ рацәала еиланхо аҩныҵҟа ҳажәлар рҭышәынтәалара. Уи лымкаала акраҵанакуеит адунеи аҿы аҭышәынтәалара аныҟам аамҭазы. Ҳажәлар реидкылара, аҳәынҭқарра аҭышәынтәалареи аҿиареи, абарҭ роуп изызку иахьатәи афорум. Иҳаҩсыз ашықәс анҵәамҭазы ауаажәларратә палата алахәылацәа афорум амҩаԥгаразы ажәалагала аныҟарҵа, гәахәарала иҳадаҳкылеит. Иҳалшоз ала ахаҵгылара азаҳуеит. Иахьатәи сықәгылара схы иархәаны, русуразы ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп зыҿҳәара хзыркәшо ауаажәларратә палата афбатәи ааԥхьара алахәылацәа. Урҭ рџьабаа ахә ҳаракны иршьоит ҳауаажәларгьы. Хышықәсатәи русура иалагӡаны, изныкымкәа амчреи еиуеиԥшым аполитикатә еиҿкаарақәеи иаартны реицәажәаразы алшарақәа аԥырҵахьан. Уи аҭагылазаашьа аҭышәынтәалара акыр иацхрааит. Абас еиԥш иҟоу гәаартәалатәи аицәажәарақәа Аԥсны анапхгара аринахысгьы иазыхиоуп. Ҳаҭыр зқәу афорум алахәылацәа. Агәра ганы сыҟоуп афорум аҿы ишьҭыху азҵаарақәеи иҟашәҵо ажәалагалақәеи, хымԥада, амчра рхы иархәаны русураҟны ишынарыгӡо. ҿыц иаԥҵахо апалата абыжьбатәи ааԥхьара далалаӡом ауаажәларратә палата алахәыла Сократ Џьынџьал. Аԥсны Ахада иҭабуп ҳәа иеиҳәеит иааԥсаразы, ҳара еснагь шәполитикатә хәыцшьазы ҳшәыдҵаалалоит ҳәа азгәеиҭеит. Пользуясь случаем, в присутствии всех участников форума хочу поблагодарить уважаемого Сократа Рачевича за многолетнее служение своему народу. Вся жизнь — это пример бескорыстного служения Родине. Спасибо вам за всё, что вы сделали. При этом хочу подчеркнуть, Сократ Рачевич, не надейтесь, что мы оставим вас в покое. К вашему бесценному опыту и государственной мудрости мы непременно будем ещё раз возвращаться. Ауаажәларратә форум аҽалархәразы ҳтәылахь ааԥхьара рыман Урыстәыла ауаажәларратә палата алахәылацәагьы. Дара ирҳәон иахьа ишьҭыху азҵаарақәа зегьы актуалра шрымоу, аԥхьаҟа аусеицура ишазыхиоу. Форум обещает стать знаковым событием для общественной жизни Абхазии, призванным подтвердить зрелость гражданского общества и его способность к продуктивному диалогу с властью. Основные темы форума свидетельствуют о глубоком понимании организаторами наиболее актуальных вызовов, стоящих сегодня перед обществом, и о стремлении найти от них взвешенные решения. Хотелось бы отдельно отметить, что за годы нашей совместной работы удалось выстроить прочный фундамент сотрудничества, основанный на общности целей и задач. Искренне верю и надеюсь, на основе дружбы и совместной работы, которые мы закладывали на протяжении всех этих лет. Аиԥылараҿы ауаажәларратә палата алахәылацәа азааҭгылеит русура шеиҿкааз атәы, адемографиа аҿиара, арепатриациа, адиаспореи аус ацура, аполитикатә система ареформа. Арҭ ахырхарҭақәа рганахьала мҽхакы ҭбаала аусура мҩаԥаагеит. Иахьа иҳадаҳкыло арезолиуциагьы уи алыҵшәақәа рылоуп ишышьақәгылоу ҳәа азгәарҭон. Афорум ахыркәшамҭаз ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ Гәлиа Қьычԥҳа еизыздырзаԥхьеит ауаажәларратә форум арезолиуциа. Афорум иалахәыз ирҳәон ас еиԥш аиԥыларақәа шаҭаху, уи адагьы иҟоу ауадаҩрақәа рыӡбара конструктивла азнеира шыхадоу. Афорум аан иахьа ишьҭыхыз азҵаарақәа ацхыраара зҭатәу, азҿлымҳара зҭатәу усуп. Избанзар, уи аҳәынҭқарра аан ихадоу аҭыԥқәа ааннакылоуп. Убри азыҳәан иашан иазгәарҭеит, ажәларгьы иахьа иазыӡырҩуазгьы, изаҳауагьы еизхәыцны абас еиԥш ахаҵгыла арҭар, даараӡа агәра згоит аԥхьаҟа иҵегь аҭагылазаашьа шыбзиахо. Иахьа имҩаԥыргаз афорум ибзиоуп ҳәа ахәшьара асҭоит сара схатәоуп исҳәо. Иқәдыргылаз азҵаарақәа, ирӡбарц ирҭаху азҵаарақәа зегьы ииашаны иқәыргылоуп, инагӡахар ибзиоуп. Ажәлар ирыхәо ҟалозар, зегьы ҳгәаԥхоит ажәлар ирыхәо анаҟало. Фатима Гергиаԥҳа, Ахра Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат, апоет Таиф Аџьба игәалашәаратә мшы иазкны Аԥсны аҳәынҭқарратә драматә театр аҟны имҩаԥган аспектакль. 87 шықәса раԥхьа ииз Инал Лукаш аԥсуа поет аиҭагаҩ Таиф Аџьба игәалашәара аҳаҭыр азын Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы идырбан бзиала иаҳзырша аспектакль. Уи иҩымҭа иалхны иқәыргылоуп, апоет ихигаз, имҩаԥысуаз ахҭысқәа аанарԥшуеит. Иара уажәаԥхьагьы ишыддырбахьазгьы азал аҭыԥқәа зегьы ҭәын. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага Таиф Аџьба иҭаацәеи иареи амацәаз иҭакыз аҳҭнықалақь иалахеит. Усҟан аԥсуа жәлар рлахьынҵа гәнызгоз апоет ҳаибашьра амшынҵақәа рыҩра далагеит. Урҭ ирнылеит аԥсуаа ақырҭцәа ишрызныҟәоз атәы зҳәоз ажәабжьқәа. Бзиала иаҳзырша аспектакль убарҭ анҵамҭақәа ирылхуп. Аибашьраан имҩаԥысуаз ахҭыс еиқәаҵәақәа рыдагьы ари амшынҵа ианылеит аԥсадгьыл аԥсахыҩцәа ртәгьы. Амра уаха ианҭашәалак, уаҵәтәи ашара агылара уазыԥшуеит, ианбагыло ҳәа. Ажәҩан ԥсҭҳәак хыларгьы, зегь акоуп, амра агылара уҭахуп, ашара адәы иқәларгьы. Убри даҳзаҩызоуп Таиф Аџьба ахәыҷқәа, адуқәа, зегьы рзыҳәа рҿахәы зҳәоз поетны. Апоети атеатр иамоу амаӡақәа, аҟазара, зегьы еиларсны иҟаҵоуп. Иҟалап, еиҳагьы ҽа ганкахьала иара иҵаулароу зырбо ала ишьақәыргылазар. Ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа апоет иҩны ддәылганы дыргеит, уаҳагьы дагьыхнымҳәӡеит, иахьа уажәраанӡагьы ихабар еилкааӡам. Иара мыцхәы ицәажәоз уаҩӡамызт, аха даараӡа игәы былуан. Ииҭахыз изымҳәакәа иԥсыз иоуп, иара ииҳәарц ииҭахыз, игәы иҭаз иажәеинраалақәа рҿы иҩуан, лҳәоит Таиф Аџьба иԥшәмаԥҳәыс Римма Коӷониаԥҳа. Абас дықәгылан, абас иҳәо, егьиуа лозунгқәа иман дыҟаӡамызт, аха абри иҩызцәа цәгьала ибзиа деилыркаауан. Ашьшьыҳәа иҟаз, аха згәы былуаз, зыԥсадгьыл азын згәы цәгьала ибылуаз иакәын. Ишиҭахыз дымҩамсӡеит, ас иҭахӡамызт амҩасра, аха дахьырхамышҭуа заҵәык лгәы рҭынчуеит. Ақырҭцәа рнапаҿы иҟаз аҳҭнықалақь аҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәа знырыз, иааигәа иҟаз Таиф Аџьба иԥшәмаԥҳәыс лроль аспектакль аҿы дыхәмарит актриса Кама Инаԥшьԥҳа. Лымкаала исхәмаруа ароль, иԥшәмаԥҳәыс, абарҭ реизыҟазаашьа, абарҭ аҭаацәара, нас, иара амшынҵаҿгьы иубоит агәыбылра ирыбжьаз, иахьынӡаҵаулаз рцәаныррақәа. Таиф Аџьба Аԥсны деицырдыруеит ифилософиатә лирика, ашәҟәы ҭыжьырҭа «Алашара» аҟны иусура, аурыс классикцәа рҩымҭақәа реиҭагақәа рыла. Таиф Аџьба инижьит апоезиатә еизгақәа, иара убас иара иҩуан ахәыҷтәы жәабжьқәа. «Аныҳәаԥхьыӡ» захьӡу иажәеинраалақәеи апоемақәеи реизгазы ианашьан Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа. Уи дыҟам ҳәа макьана схаҿы-сгәаҿы имааиӡац, иҳәоит апоет Геннади Аламиа. Ҩнык аҿы сынхон, суадақәа еиван, есышьыжь ҳаиқәшәон. Нас ԥыхьынтә саныԥшлак, абри иаашьа сгәалашәоит есымша. Абас ихы нкажь-аакажь абас даауан. Аҩны дааиаанӡа са дызбонаҵы жәеинраалак иҩуан, ашьыжь дысзаԥхьо. Таиф Аџьба игәалашәара иазку аспектакль режиссиорс дамоуп Мадина Аргәынԥҳа. Арежиссиор ухықәкы нагӡоуп, ашәҟәы иану ахәаԥшҩы иҟынӡа анагара алнаршеит ҳәа азгәарҭоит ахәаԥшцәа. Иахьатәи аспектакль ҳҿар азыҳәан даара иҿырԥшыгоуп, угәаҵанӡа инеиуеит Таиф Аџьба иԥсҭазаара, иҭабуп ҳәа расҳәоит аԥхьаӡа иргыланы арежиссиори актиорцәеи, иҭабуп идуӡӡан. Ахӡыргара зҟазшьамыз Таиф Шьаадаҭ-иԥа алитератураҿы ицәырҵра акалашәа иҟалеит, ибжьы мыргаӡакәан иҩымҭақәа цәырыргеит, анаҩс дҳараркит. Дамеи Акышба, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Сынтәа 322 тонна мимоза Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа иахыргеит. Иахьазы ашәҭ аҳәаа ахыгара хыркәшоуп. Аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы иҳанаҭо адыррақәа рыла амимоза аҳәаа ахыгара ԥынгыла ацмызт. Иахьатәи аамҭазы амимоза Аԥсны аҳәаа ахыгара хыркәшоуп, еизакны иаҳҳәозар, Аԥснынтәи Урыстәыла Афедерациаҟа аекспорт аҳасабала ишьҭын 324 тонна мимоза, 74 миллион мааҭ рыхә. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа иҟоу аԥхарра иабзоураны амимоза ашәҭқәа заа ишәҭуа иалагеит, убри аҟынтәи раԥхьатәи амимоза ашәҭқәа жьырныҳәамза анҵәамҭазы аҳәаа ахыгара иалагоит. Жәабранмза анҵәамҭазы уи амҽхак еизҳауеит, жәларбжьаратәи аҳәса рымш иазааигәаны уи амҽхак ахыԥхьаӡара зынӡа имаҷхоит. Иааидкыланы ҳахәаԥшуазар, амимоза аҳазалхратә ҳәаа ахыгара сынтәа имҩасуан ԥынгылада, уадаҩрак аҵаӡамкәа. Иара амимоза ашәҭқәа излаҟәымшәышәу ала, иахәҭоу, иҷыдоу аҭагылазаашьа аҭаны, иахәҭоу ашоуратә режим аманы аҳәаа иахыгалатәуп. Убри иахҟьаны, убри аҟынтәи аҳазатә ахылаԥшра мҩасуан аԥыжәара аҭаны, уадаҩрак аҵаӡамкәа. Иҳамоу аинформациа инақәыршәаны, убасҵәҟьа еиԥш аҳазатә хылаԥшра аԥыжәара аҭаны имҩасуан аурыс аҳәаа аҟынгьы. Ашәахтәқәа ртәы ҳҳәозар, Аԥсны аҳәынҭқарра азакәанԥҵәара инақәыршәаны, амимоза аекспортла аҳәаа ахыгара иазгәаҭаӡам аҳазатә шәахтәқәа. Акызаҵәык ауааԥсыра ирымаз ахарџь зыдҳәалаз иара амимоза аҳәаа ахыгара азин рызҭо ашәҟәқәа роуразын иазгәаҭоу ашәахтәқәа роуп. Уи фитосанитартә сертификат, акарантинтә сертификат, убасгьы атауар ахылҵшьҭра атәы зҳәо ашәҟәқәа уҳәа убас егьырҭ ашәҟәқәа. Аԥсуа ҭҵааратә институт ацхыраарала, иара убасгьы Леонид Саманба иҟаиҵаз аус ду абзоурала, еицырдыруа алафҳәаҩ ду Гьаргь Габечиа илаф жәабжьқәа зегьы еизган шәҟәык аҟны. Ашәҟәы апрезентациа мҩаԥысит аинститут аҟны. Уи иаҭааит алафҳәаҩ иуацәа, иҭынхацәа, аинститут аҵарауаа. Аԥсуа бызшәеи алитературеи абзиабаҩцәа Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны еизеит. Имҩаԥысит аԥсуа ҽыбӷаҟаза алафҳәаҩ ду Гьаргь Габечиа ишәҟәы «Илаф-жәабжьқәа» апрезентациа. Уи рхы аладырхәеит алафҳәаҩ иуацәа, иҭынхацәа, аинститут аҵарауаа, убасгьы ашәҟәы аиқәыршәара знапы алакыз зегьы. Дызусҭада Гьаргь Габечиа ҳәа уҵаауазар, Гьаргь Габечиа иаԥсоу ахаҵоу, инагоу, аԥсуара азыҳәа аӡә иӡаагылоу, ауаҩра ныҟәызго, зқыҭаҿы, зыуаажәлар аҟны, зхатәы ҿырԥштәала аԥсуара иацныҟәар зҭахны, аԥсышәала уцәажәозар, аԥсуа ҵас наугӡозар, аҟазара аурԥшуазар, махәҿала, ҽыбӷаҟазарыла, уаҩрала, чеиџьыкала, ҭаацәашәала, ԥсыуала ааӡара хықәкы хадас иумазар, уаԥсуара еихаҳан иҟазар зҭаху иҿырԥшыгоу уаҩ иакәны дааԥшит. Инеигӡо аныхаԥааҩ иныҳәараҿы Анцәа дшыҟоу агәра ганы, дзыхныҳәо Анцәа ишиаҳауа дырны дышныҳәо еиԥш, ауаҩы зыԥсы цқьоу ижәлар рзыҳәа иара ихаҭа шьаҿа ҟаҵаны, уи нахыс агәра ганы ижәлар шидгыло еиԥш. Гьаргь Габечиа деиџьҭаарамзааба 1910 шықәсазы Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭан. Ихьӡ-иԥша Аԥсны аҳәынҭқарра анҭыҵгьы инаҩхьан. Ашәҟәы аҟны лымкаала иалыркаауеит иҽыбӷаҟазара, иҟәышра, илафҳәара. Аҳәоу еиқәшәара, аҳра ахьауаз аҭаацәараҿы иареи изҳареи шьагәыҭс иаиузаргьы ҟалоит Гьаргь Габечиа ихаҭара ашьақәгыларагьы. Иԥсҭазаара далҵит иаҳхысыз 20-тәи ашәышықәсазы. Апрезентациаҟны ибиографиа акыр инҭкааны далацәажәеит Леонид Саманба. Иара даныхәыҷыз Гьаргь Габечиа хаҭала дибахьан. Схәыҷыла аԥшхеикит, иагьснарҩит абас иҟоу ацәаҳәақәа. Ауаҩы днеиуеит ҽырԥала, ихҭарԥачыхә илышәшәауа, сихәаԥшуан ахьышьцәа даҩызаха, дахьнеиуаз икәымжәы шәыршәыруа, исахҭанеимаа ишьаҵа, иҟама ҷырԥса иҟынҵа, иӡара дқәыцәаат калаӡа, иҽы дақәтәоуп дыԥшӡаӡа. Убри аҽны инаркны, Гьаргь Габечиа сылаԥш дыхгылоуп, иҽы ашьапқәа адгьыл иқәымсӡозшәа иԥырны инеиуазшәа. 2002 шықәсазы илаф-жәабжьқәа Аԥсны анҭыҵ аԥхьаҩцәа рацәаҩӡаны иаиуит. Ашәҟәы тиражла зегь цыра шыҟазгьы, мызкы ахы аҵыхәала аԥхьаҩцәа еимҵәаны иаархәеит. Абра уажәы аԥхьаҩ идаагало ашәҟәы иеиднакыло аҳәамҭақәагьы ирымоуп иҷыдоу рхатә ҟазшьақәа. Урҭ зыхьӡ иадҳәалоу Гьаргь Қәабзач-иԥа Габечиа абаҩхатәра бзиа шилаз ҩашьаӡом. Аус бзиа ҟаиҵеит арҭ еидкыланы афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Леонид Саманба аҵак бзиа змоу аԥхьажәа рыцҵаны 2002 шықәсазы Аҟәа иахьҭижьыз. Уи уажәы ԥыҭк ихарҭәааны иахьҭижьуагьы акыр ихәарҭахап ҳәа сгәы иаанагоит. Леонид Саманба дфольклористӡам, дбызшәадырҩуп, аха афольклор злаҟоу аҷыдарақәа шьахәла идыруеит. Уи абаҟақәа ранҵашьагьы идыруеит. Уи ус шакәу хьаҳәа-ԥаҳәада иҵоураны ирныԥшуеит абарҭ ианҵамҭақәагьы. Иалскаар сҭахуп Гьаргь Габечиа дахьынхаҩнагаз, аусура бзиа ахьибоз, маашьарада дахьыхандеиуаз, аҭаацәара бзиа ахьеиҿикааз анаҩсангьы, араион анҭыҵгьы еицырдыруа иҟалаз ҽыбӷаҟазаны дахьышьақәгылаз. Аԥсҭазаараҿы ианагь ишаԥу еиԥш, ауадаҩрақәагьы дрықәшәахьан, абзиарақәагьы акыр дрыниахьан. Абасала, Гьаргь Габечиа илаф-жәабжьқәа адунеи рбеижьҭеи 20 шықәса шҵхьоугьы, уи аԥхьара зҭаху рацәаҩхеит. Избанзар, алаф ауаҩытәыҩса иԥсы еиуеиԥшым аганқәа аазырԥшуа саркьоуп. Уи ҳаԥсҭазаараҿы ацәгьеи абзиеи ҳнарбоит, ҳгәаҟрақәа ҳханаршҭуеит, иуадаҩу аамҭақәа раангьы ҳарччоит. Ирена Багаҭелиаԥҳа, Нала Ачхьынџьариаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Ахәаша хәажәкыра 13 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк ишәшьуеит, ҭыԥқәак рҿы анаҟә хылоит, аха ақәа леиӡом. Ҽынла 10-15, уахынла 1-6 градус иԥхарроуп, амшын аӡы аҟәандара жәградуск ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара иашәымган.